Шупашкарти Амазони паркӗнче шкул ачисемпе студентсем «Алиса пластик ҫӗршывӗнче» спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем хула ҫыннисене ҫӳп-ҫап пуҫтарма, ӑна тӗрӗс тирпейлеме вӗрентрӗҫ. Спектакле Хусан тата Чӑваш патшалӑх культура институчӗсен студенчӗсем хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем акробатсен театрӗн хастарӗсене тата шкул ачисене те хӑйсемпе пӗрле явӑҫтарчӗҫ. Ӗҫ-пуҫ асамлӑх тӗнчинче пулса иртет. Юмахри сӑнарсем ӑпӑр-тапӑр ӑшне путнӑ. Вӗсем уява пухӑннӑ ҫынсенчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Кашни харпӑр хӑй хыҫҫӑн тасатсан ҫӳп-ҫапа тирпейлеме вӗренсен каяш куписем те пулмӗҫ. Тӗп хулари хӑш-пӗр шкулта ҫак енӗпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗрремӗш гимназире «Экопространство» проект пуҫарнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме Росмолодежь агентство укҫан пулӑшнӑ. Ӑпӑр-тапӑра уйӑрса тултармалли савӑтсем туянма 200 тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ятарлӑ контейнерсемпе 13 пӗлӳ учрежденине тивӗҫтернӗ, ҫапах ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑн туни кӑна ҫителӗксӗр. Ачасене те, ҫитӗннисене те каяшсене тӗрӗс уйӑрса пуҫтарма вӗрентмелле. Аслӑ класра вӗренекен ачасем хӑйсем класс тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, каласа параҫҫӗ экопространство мӗн тума кирлӗ ку вот проект, вӗрентеҫҫӗ, мӗнле сортировать тумалла мӗнсене, япаласене.